Islam, sahabat apo lai, jihad fisabilillah tu jadi idamannyo tu. Deh, bilo lah ka parang lai, Pak? Bilo lah ka jihad lai, Pak? Arok urang Islam tu pai parang tu sama Nabi nah. Pai parang kecek Nabi. Tu bangga pemuda-pemuda Islam tu pai parang. Bako bangga yo, manang alhamdulillah, kalau mati labiah lah alhamdulillah. Kalau manang, baliak pulang, awak dapek harta rampasan, ganimah. Kalau harta rampasan namonyo. Nyo harta urang kafir Arabi tu, kalau parang, kan harta tu dirampas. Halal tu halal, tapi kafir Arabi, kafir yang memang memusuhi Islam, nan jahek. Tapi kalau kafir-kafir yang zimmi, nan ndak jahek kan, elok-elok sajo jawab. Ado ndak di kampuang awak urang kafir, tapi nyo elok-elok sajo urang kafir? Ado banyak. Rumah awak tu. Nyo elok, tapi kafir elok lah. Iyo. Tapi kalau, yo, sumbayang, yo, ndak, tu kafir, tu sumbayang. Itu kafir tu, yo, ndak ado sumbayang, puaso, sagalo tu, yo, tapi nyo elok, nyo ndak ado ngadu-ngadu, awak ndak ado, ndak sombong awak. Tapi urang kafir nan cakap tu ndak buliah disakiti tu doh. Kecek Nabi, "Man adza dzimmiyan faqad adzani." Siapa yang menyakiti orang kafir dzimmi, samo menyakiti ambo. Tapi dia disakiti, iyo banyak sombong awak. Di awak doh. Bara urang. Dah, malah tu di awak kafir dzimmi. Dia kafir dzimmi tu memang jo legalitas anu tu. Jadi identitas tu kafir dzimmi. Takkan Indonesia kan lah, kan banyak urang non muslim tu, urang kafir dzimmi namonyo. Bisa dikategorikan ka sinan, tapi sabananyo kalau kafir dzimmi bana zaman Nabi, kafir dzimmi tu mambayar pajak ka negara Islam. Urang Islam ndak mambayar pajak, yang kafir dzimmi mambayar pajak, ini dipajak sasalo lah. Kanai pajak, kanai pajak, kanai pajak, sekarang tak kafir Islam, kanai pajak sasalo. Ya dah. Jadi, Bapak Ibu para jamaah, zaman Nabi asal jihad kecek Nabi. Dulu kan pernah kita sampaikan sejarah siapa ya? Aswad. Yo, Aswad, urang nan itam gadang tinggi. Namo aslinyo Said. Zaid, namo aslinyo Zaid, tapi panggilannyo dek urang Aswad. Baa mangko Aswad, panggilannyo itam bana. Aswad tu itam bana, Saudi tu kan itam, kalau Saudi. Ado awak Hijir Aswad, lai tau awak Hijir Aswad, di ma yo? Makkah. Hijir Aswad tu kan batu itam bana, saudara. Batu itam bana. Aswad itam bana. Jadi, kalau ado anak awak putiah, jadi namo Aswad. Nah, kalau putiah bana anak awak, Abyad. Nah, tu putiah bana tu. Kalau itam bana, Aswad. Jadi, namo asli sabana tu Zaid tu. Tapi Aswad se panggilan, umua 35. Pas Aswad ko sadang maasah-asah pedang, Nabi tibo, "Aswad." "Ya Rasul, ngado?" Sama ngilai-ngilai golok, caro awak tu ngilai-ngilai golok, yo dak? Ngilai-ngilai golok, lah bara umua Aswad? Lah 35, caro awak, eh. Lah bara umua Aswad? Lah 35. 35 umua dah, kanai anak bini, dah, caro awak, eh. 35 umua anak bini lah. Ado lah awak deh. Ah, samo jo sahabat Nabi lah. Berarti samo jo sahabat Nabi. Aswad, yo. Berarti 35 umua anak bini lah, nak bini, yo. Kok nak bini den tu lah, iyo. Kualai. Dia tahu lah itu. Awak itam gadang tinggi buruak pansek lo. Tu masalah ujuang tu salah. Daripada masalah darah dari kalau muat ka Kuranji, jalan tarantang 3 kilo, kok buruak bana, lai banyak piti, lai banyak juo urang nan suko. Iko buruak pansek lo dah. Pansek buruak lo. Alek, iyo dah. Ah, kecek Nabi ka si Aswad, "Aswad, diripen ka sa rancak, diripen. Di nagari ka sia urang nan rancak ampek dek Aswad?" "Di siko nan rancak di kota ko Rasul Zulfah." "Bagus Rasul." "Iyo tu, Zulfah namo. Ado namo Zulfah, kalau ndak rancak ni bukan lai." Zulfah ni namo urang rancak, paliang rancak wakatu tu. Yo ndak? Sia namo anak angku Zulfah, Zulfah, sia nan rancak Zulfah. Batua Rasul? Yo, ado lah. Kiro Nabi kan nyo buek surek ka ayah Zulfah kan? Kapadonyo ayah Zulfah tu namonyo Said lo. Oh, Zaid, naiak ko Said. Kapado Tuan Said ni pejabat tu, pejabat di kota tu, pejabat kota tu, anggota dewan lah yo. Anggota dewan, bakirim dek Nabi surek ka nyo. Kapado Pak Said, ambo pinangan anak engkau, si Zulfah, untuak sahabat ambo, si Aswad. Tertanda Muhammad Rasulillah. Kalau caro kini nyo masuak amplop, isi amplop lo, pai bawa Aswad baliak, kami Aswad Nabi, Aswad. Yo. Pai anta surek ko ka si Said lah, Pak Said lah. Namonyo si Aswad ko sahabat patuah, pai. Assalamualaikum, tibo di rumah Said. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Eh, Aswad. Urang ko lah akrab, karano samo-samo Muslim. Waalaikumsalam. Apo kaba, Aswad? Ambo dapek tugas dari Rasul. Atu, maanta surek, Pak. Tapi pasan Nabi tadi jan pulang sajo, Aswad. Tunggu apak si Said tu mambaco surek tu. Ah, tu, kecek Nabi takah tu pasan tadi, ya, apak baco surek tu, baru ko buliah pulang dek Nabi ko. Ayolah, dibuka surek ko dek Said ko. Ambo pinang anak iko Zulfah dengan anak sahabat ambo, Aswad. Aswad tu nan maanta surek. Nyo caliak-caliak lamo. Si Aswad kan, dek pak pejabat tu. Hilang, hilang. Ko tibo di awak, hilang, hilang. Dek tertanda Rasul Muhammad Rasulillah, sestek, kalau indak, ah. Ndak ado camin-camin gadang di rumah. Anak rancak, pariak rancak di kota. Nyo pinang nan Nabi ko nyo paja gadang bapak tinggi, gadang bansik, ya. Kok tibo di awak nan lemah deh. Jujur sajolah. Anak awak cubo rancak. Ah, yo, bajodoh jo urang itam gadang tinggi pansek, lemah awak. Tapi kalau jodoh urang gadang tinggi, kayo, kan nampak kan, ya? Lemah. Lain. Itu pahala lah. Yo lah, itu untuak pangantuang angger tu istilahnyo. Kok nak jadi pangantuang angger? Ibu bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tamanduang lah, ndak tantu kanyo kecek dek Said ko. Kadiyoan ndak manarimo ati ko, anak awak urang paliang tarancak ko. Nyo pinang dek Nabi jo paja ko. Kadiyoan, antah kadindakan, ko Nabi mangecek ah. Sadang tamanduang tu, nan si Aswad tu tacangang. Wah, lah kini ko masalah kan itu tamanduang lah. Tibo Zulfah. Atu ya, atu ya. Itulah dek Topa. Atu ya. Jingok dek Zulfah ko surek ko. Onte ya. Jadi jauh lah lagi ya. Dek kok gitu, dek jalan nak balaki, baik. Dek ndak ka balaki je nyo dek. Jadi ndak, jadi ndak mana iyo lah. Ndak balaki bagai, barang dua bagai, ndak balaki je. Tunggu lu, Pak, nan kecek ayah. Ah, tunggu ndak, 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 ayah, ndak, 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 inyo, inyo. Oh, induak lah ndak, mau kalau lepon, induak lah lepon. Paling salah, Kak, jadi lah, ayah ni ndak kan, kalau lawan awak, kan. Oh, kan punyo induak lah, barang lah, kan. Di rumah awak, ya. Kalau lah lepon, ya, paling salah. Jadi lah, ayah ni, ndak kata lah ayah ni, kan. Yo nah. Ciek doh, Pak. Duo doh nyo. Pindah itu, itu. Pindah. Nah, kalau inyo ndak suko, nyo lah bakaji sado, nyo ndak pernah palawan ka laki, nyo ndak ado teh Allah. Ah, kecek laki, yo, sajo, insyaallah. Iyo, tu lah, Kak. Nah, aja lah. Baca. Ah, jadi, ibu bapakku para jamaah, akhirnyo ambo tunggu lu, Pak. Ado yang lain kamari lah malu. Tibo Zulfah ko caliak dek kawan, tertanda. Nampaklah dek Zulfah ko caro tertanda Muhammad Rasul. Lansuang baputa 180 darajat. Ondeh ya. Minta maoh ya, iyo si Aswad juo dek upahnyo ya. Iyo inyo juo dek upahnyo ya. Ah, kalau kajinyo dek guru-guru awak ko, jan murah bana talonsong ke. Itu dah jadi nyoncak lah. Ini deh. Kiro, eh? Yalah, kecek sia, oh, cok di minyak jalaguan siko 50, ah. 50 jo limo kambiang, nan katigo jo limo lunggo. Lah manuruik lo kambiang, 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 kambiang. Dek kali itu, itu. Lah banyak. Iyo, tu sajo. Resmi lah, nyo iyoan dek si, yo si Aswad nyo ya, kecek Zulfah. Baliaklah Aswad tu ka Nabi tu senyum-senyum dek saudara. Ba Aswad, Yo, Rasul, nyo tarimo ambo dek si Zulfah. Ah, iyolah. Kini engkau tamui Abu Bakar, tamui Umar, Usman, Ali. Kecek ka inyo, engkau lah barestui untuak si Zulfah. Kecek ka Abu Bakar. Kecek tu, "Awak bansaik mah." "Oh, bansaik mah," kecek Abu Bakar. "Oh, Pak Abu Bakar, ambo nyo restui dek Nabi jo Zulfah, yo ka bajadi jo inyo nyo." Namo urang bansaik tu lah ka jaleh, nah, ka jaleh manga mungkin. Abu Bakar urang kayo, tibo urang bansaik, dia babelek banyak, tu lah ka jaleh, jadi tanyo jaleh, tu apo manga? Jadi tu kayak jaleh. Tanyo sajo Tuhan nan paralu je. Ko indak. Deh, payah na iduik deh kini, ah, tu baru lari. Apo bana je? Jadi tanyo je panjang, dia memang payah iduik urang. Kok tanyo je apo bana je? Tuhan nan kurang dah, ada. Tuhan nan kurang, ya kan? Ah, yo tu. Ndak ado Abu Bakar, yo kalua haratonyo Abu Bakar. Pai ka Usman, yo kalua dari Usman. Pai ka Ali, yo kalua dari Ali, Umar takah tu pulo. Lah dapek pitih, bawa ka Nabi. Kecek Nabi lansuang ka pasa. Pai ka pasa, terok ini balilah bawang. Lah ado nasib urang babini di Ripen tagantuang dek awak nan ka babini, awak ka balanjo ka pasa. Ado? Awak ka mambali bawang, bali karambia, bali cubadak kan? Ndak ado, kato urang. Awak kini tu sanang sajo. Abih tu, malawan je karambia tu dulu. Ya, ado awak. Ah, lah dapek, lah pulang dari pasa, lah bawa sagarobak gadang. Badak aja urang karambia. Kiro tibo, nampak Nabi, urang di tampek Nabi ko rami. Lansuang Aswad ko tanyo ka Nabi, dakek Nabi, "Ya Rasul, baa Rasul?" Kecek Nabi, "Allah Taala mamarintahkan parang siang asar ko." Eh, barang, yo, ah, tabaka. Itu cara awak tu, kok karambia lah, dah buat. Cubadak kan lah. Ah, baka, baka kan tahu. Ini kan, ini tu baca lah, eh. Engkau taruihan Aswad, parang bia yang lain. Engkau diizinkan tingga. Kalau ndak izin tingga Nabi, ndak buliah, ndak buliah tingga. Engkau izin tingga. Ndak bisa dah Nabi. Ndak, engkau taruih. Ndak Rasul. Ambo urang ka parang, ambo ka tingga, ndak dah. Tu engkau baa? Beko lah, kok lai salamaik baliak parang beko, adulah lah etongnyo Zulfah ko liak. Ko indak tu baa lai. Parang. Pai parang, batingga ndak jadi. Ka dapek urang padusi rancak, paliang rancak, awak paliang buruak, bawa sado awak tingga. Ndak paralu cek lah, kok nak lari ke dari rumah, lari pulang. Ndak restoran ke, indak malah. Jarang-jarang malah dapek ko kan awak jangah. Nah, urang rancak kan, kan dah. Pai, pailah, nikah sampai lari, se lari se lah. Urang nikah lari, sabuah urang nikah sampai lari se. Prosesi lari lah, wali lari se lah. Jadi urang tanyo, urang nikah lari apo? Ah, caro nak pandai dah, jadi hukum beko lah, yo nak. Ah, caro. Tu nikah lari ko, lain nyo baduo lari. Calon mempelai laki-laki padusi tu lain jawab. Tu wali, bah. Bah, kuat tu dia lari sasado. Kenapa calon? Dia nikah lari mah. Sah, sah, itu ko, yo sampai kancang salari. Kenapa kau dulu dia kau? Sah, jangan dulu, dulu sesi cek. Ah, jaleh-jaleh, yo. Jadi, bapak para jamaah, pai malang. Kiro iyo. Yo, sapanjang ari malang, sakijok mato, malang tibo di Aswad, maningga. Maningga. Dapek kaba Nabi, "Ya Rasul, Aswad maningga, Rasul." Sedih Nabi ndak? Nabi senyum. Senyum Nabi. Baa senyum, baa senyum engkau, Rasul? Yalah, mujua na nasib si Aswad. Baa tu, Rasul? Inyo ka ditunangan jo Zulfah urang rancak di kota ko, Tuhan tidak izinkan Zulfah untuak inyo. Tuhan ingin dia mendapatkan yang lebih daripada Zulfah, bidadari dalam surga. Nah, dapek bidadari. Dapek nan ko nan ndak bara lah, tibo di bidadari dapek. Alhamdulillah. Jadi ibu bapak para jamaah yang nyo tingga karajo. Pahalo jihad tu nan nyo aroan. Mati, dapek mati syahid, ndak paralu dimandian. Lansuang sumbayang kubuan sajo. Jo baju-baju bagalimang darah tu ndak paralu dikapen-kapen dah. Ah, masuak susuak kubuan sajo. Inyo ndak ka batanyo-tanyo dek malaikat nanti tu. Ndak ka batanyo-tanyo, ndak dihisab, masuak surugo lansuang. Diabadikan ayatnya dalam Quran, "La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal hum ahya, walakin la tash'urun." Jangan kalian kira orang-orang yang meninggal di jalan Allah itu mereka mati, tidak. Mereka hidup, tapi kalian tak tahu, kata Allah di dalam Al-Quran. Lah sanang iduik kini tu mah, ndak bahisab-hisab masuak sarugo lansuang. Jalan tol ka sarugo tu itu di antaro e. Jalan tol tu, ndak ado halangan. Kalau masih hidup tu banyak proses. Iko ditanyo, nian ditanyo. Tapi kalau mati syahid, proses abih sadoalahan, awak dapek kartu free dari RI 1 ko, kama kapin lancar, bebas. Di akhirat pun, awak bebas lansuang masuak sarugo. Pahalo itu dapek dek awak pai wirid, dapek dek anak-anak pai mangaji, dapek dek awak pai majelis taklim, kama sajo awak majelis taklim, cuman syarat amal adolah niat. Jan lupo niat dari rumah. Iblis tu lah karajo e. Nyo lupoan awak baniat tu ah. Sumayang kok ndak baniat lai sah. Syaratnyo niat. Deh, lah takana kudian abih suak salai. Takana di tangah-tangah niat sumayang kan, ini niat dia dah. Ulang niat. Tu baa ko lah tibo sajo di surau, takana teh ndak baniaik tadi tu, pulanglah jadi lo ko. Pulang dari tibo di rumah ko. Tukalah niaik ko lah. Yo ndak, ndak jadi ka surau lah. Jan lupo niat. Oh, dalam niat, niat ko apo yo? Qasdu syai' muqtaranan bi fi'li. Niat tu, oh, rancana jo niat babeda, Bapak. Ado urang barancana, alun tahu baniat dah. Dah rancana, kau ni kabar dia do niat korban sok, eh? Kecek si A jo si B. Eh, dia niat dia lain. Dibalas si dia lain, tak bisuak salah kau. Taun beko satali kai. Jo taun bisuak ajo ka korban. Ado taun bisuak salah sato kau, taun bisuak. Nan raya jo nan katibo satali, iduik jo nan tendak kau. Hanyo taun bisuak ka korban. Niat, karano ari Karayo Haji, tu cik kito selipkan, jan sampai ndak ado niat di awak untuak korban tiok taun. Ndak sakali doh, ado korban tamek tu. Sia lah maja kaji tamek korban. Ndak tujuah kali korban, tamek korban. Ndak ado tamek-tamek doh, tujuah tu sampai ciek jawi, yo. Ndak ado tamek-tamek doh. Taniaik tiok taun. Kalau yo sabana taniaik, pasti ado sisian uang awak untuak korban, pasti doh. Tapi kalau sekadar ndak ado reaksi doh, nyo qasdu syai' muqtaranan, ado tindakan, ado sangajo, langsung ado tindakan, itulah niat yang dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ado tabungan walaupun agak 1.000. Kiro haji ndak cukuik pitih ka 2.500.000 lah. Deh, ndak cukuik pitih lah, ndak jadi korban. Awak lah tercatat sebagai urang yang berkorban, karena memang awak lah persiapan, awak lah niat, itu nan dicatat oleh Allah Subhanahu. Samo jo naiak haji, wak lah setor haji, kalau maningga wak pahalo haji lah, kan awak. Wak ka pai umrah, kalau nyo kicuah dek urang, nyo tipu dek urang, ndak jadi umrah, pahalo umrah lah dapek. Tapi lah ado tindakan, kalau sekedar keinginan, alun niat namonyo lai. Nah, jadi Bapak para jamaah, jan lupo maniaik, majelis taklim awak ka surau kama-kama. Kadang-kadang kalau ndak pai majelis taklim surau kama, kan baru, ya, dia yuk pai ka kau, kadang-kadang caliak pasajik, pasajik pangarayan, eh. Ani, taragak mancaliak pasal pangarayan. Ani, di taragak lah pamimpin, taragak pamimpin. Cubolah, kalau ka barangkek, pai mangaji, pai ka surau, majelis taklim, pai wirid, barati gak saratiak duo ratiak. Karano asa hadis Nabi tadi tu jadi nah, sia nan kalua dari rumahnyo pai wirid, pahalonyo bagaikan jihad fisabilillah, sampai nyo baliak pulang. Takana hadis Nabi tu dek awak. Ulang hadis sabaliak baso awak, eh. Siapa yang keluar dari rumahnya untuk menuntut ilmu, bahasa sederhananya baso awak, sia nan kalua dari rumahnyo pai wirid, mako pahalonyo bak jihad fisabilillah sampai baliak pulang. Kana-kana tu manyalang pai wirid, manyalang pai pangajian, pulang baliak. Sia nan kalua dari rumahnyo pai wirid, manuntut ilmu, pai pangajian, mako pahalonyo diagiah Tuhan bak urang jihad fisabilillah sampai baliak pulang.